lutut saya bengkak-bengkak dan ini jari-jarinya pun juga bengkak. Yang pernapasan saya merasa sesak, betul. Lagi-lagi pinggang, sakit-sakitan itu. Dan saya itu merasa tidak punya harapan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Sandi, dan kali ini saya sudah bersama salah satu pengguna Habatop yang akan berbagi tentang pengalaman beliau seputar Habatop, keluhannya seperti apa dan beliau dari mana. Mari kita langsung saja tanya yang bersangkutan. Ya, selamat siang Bapak. Siang juga. Dengan Bapak siapa? Mohon maaf namanya. Saya Pak Hayong. Abah Hayong ya. Alamatnya Pak, mohon maaf. Alamat saya dari Cikicung, RT 15 R4, Desa Mandapajaya, Kecamatan Cilebak, Kabupaten Kuningan. Saya punya keluhan itu lutut saya bengkak-bengkak dan ini jari-jarinya pun juga bengkak. Yang pernapasan saya merasa sesak, betul. Lagi-lagi pinggang, sakit-sakitan itu. Dan saya itu merasa tidak punya harapan lagi. Ya, setelah itu saya mendengar iklan di Radio Mandala. Awal-awalnya saya tidak tahu di mana Mandala. Ya, ujung-ujungnya saya cariin sampai 4 jam baru saya ketemu. Ya, setelah itu saya beli. Ceritanya habis 1 botol ada reaksi. Ya, lutut saya sudah normal belum normal itu, cuman bisa saja ditilepkan. Awalnya jangan ditilepkan, itu jongkok sudah susah. Nah, sini itu sudah saya pernapasan baik dan pinggang sudah tidak ada keluhan lagi. Tensi saya dari awal-awalnya 170, 180, yang sekarang paling 150. Sampai ke tahap enak gitu Pak, sampai bisa jalan itu habis berapa botol? Bukan sampai sekarang, sampai jalan. Saya perkirakan ya sampai 3 botol sudah enak. Sudah enak 3 botol. Dan sekarang sudah konsumsi rutin ya? Sudah mengkonsumsi ya. Sudah dianggap itu air itu. Kalau saya bilang itu cepuknya entah berapa puluh 2 tahun lebih saya sudah mengkonsumsi ini. Ya, alhamdulillah saya sehat. Ya, cuman kalau 100% itu sih tidak. Kalau manusia kan ada saja gitu. Itu. Terus Bapak dulu berobat sebelum menggunakan Habatop kemana saja? Ke Banjar, Batu, Cirebon. Kalau sekarang sih kalau hitung ya jutanya entah juta berapa itu. Itu ke perobatannya ke dokter atau rumah sakit apa? Ke dokter, tabib, ke namanya tukang urut. Bapak menderita kaki bengkak itu seberapa tahun Pak dulu? Kalau tidak salah itu saya 2 tahun. 2 tahunan. Makanya saya tidak ada harapan begini lagi. Ya, terima kasih Bapak, informasinya sudah berbagi pengalaman, dan mudah-mudahan buat pemirsa yang menyaksikan video ini bisa mengambil hikmah dan bisa juga mengikuti apa yang beliau alami dengan menggunakan Habatop. Alhamdulillah beliau sudah mendapatkan solusi jalan kesembuhan dari penyakit. Kalau kita kenal mungkin reumatik atau asam urat. Kalau asam urat biasanya memang kembangkan pada sendi-sendi, dan juga sampai ke pernapasan juga tadi ada keluhannya ya Pak ya? Iya, ada. Sekarang sudah sempurna. Dan alhamdulillah sekarang pernapasannya juga sudah lengkap. Ya pemirsa, demikian tadi pengalaman Abah Hayong dari Kabupaten Kuningan. Dan barangkali Abah ada pesan untuk pemirsa dan pendengar. Ya, saudara-saudara sekalian, untuk Anda yang
mempunyai penyakit apapun saja, anjurkan untuk minum habatok secara teratur. Insya Allah sembuh. Amin. Ya Rabbal Alamin. Demikian tadi pemirsa pesan dari Abah Ayong. Mudah-mudahan pesan beliau bisa mengundang Anda untuk menggunakan habatok. Terima kasih untuk Abah Ayong yang sudah berbagi waktu dan ceritanya. Terima kasih juga untuk pemirsa yang sudah menyaksikan video ini. Terima kasih. Saya Arisandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.